Lonyukela kutsho kumashumi amane ananye inani labakhwetha abaswelekileyo kweli kumaphondo amane kule sizini yolwaluko. Umphathiswa uVelenkosini Hlabisa uthi akwamkelekanga kwaphela oku. The remains of one of the two of our fallen soldiers who drowned here at the Ngomazi River were recovered yesterday. Intsapho zamajoni natshone kumlambo eNkomazi khangeleka ngathi ziseza kulinda ixeshana phambi kokuba zifumane imizimba yamalungu azo, nanjengoko umphathiswa u-Angie Motshekga esithi le mizimba iza kukhululwa emva kokuphuma kweziphumo zencindi yofuzo. Isemngciphekweni imisebenzi efikelele kuma-600 kwinkampani Transalloy eMalahleni eMpumalanga. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Lenyukela kutsho kumashumi amane ananye inani labakhwetha abasweleke ngethuba besesuthwini kweli. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi akwamkelekanga kwaphela into yokuba ubomi bamakhwenkwe buphelele ehlathini ngenxa yeengcibi ezingaqeqeshwanga, kanti lamanani okusweleka kwabakhwetha ashicilelwe eMpuma Koloni, eFreystata, eMntla Ntshona naseGauteng. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa uzikhalimele nobomi izenzo zongalandelwa komthetho ojongene nolwaluko kweli, watsho esithi akwamkeleki ukusweleka kwabakhwetha. On Tuesday, before Christmas Eve, we were standing at 36 deaths, which was 20 in Eastern Cape. And over Christmas, there was an additional one, which makes Eastern Cape to have 21. Free State was 13. Over Christmas Eve, there was an addition of 2. Northern Cape, there was 0 extra death. In Western Cape, there was 1 death, which is the first death in Western Cape. And in Gauteng, we had 2 deaths before Christmas, and after Christmas Eve, there was an additional 1. We are now standing at 41. This is very bad. uHlabisa ukwathe unobangela kungalandelwa kwemithetho yolwaluko. The reason why we activated our monitoring to be stronger during the Christmas Eve is because we knew the high rate of possibility of negligence, because what we have noticed where there are deaths is as a result of negligence. The first one, dehydration. The initiates are told not to drink water so that they can heal faster. Parents should realize that this initiation aspect, they are the primary to it. They have a primary responsibility. All other sectors, they are assisting. Waleke ngelithi sele kukho abantu ababanjiweyo kungokunje kuquka nabazali ababini. 41 people have been arrested. There are 2 parents arrested because they falsified age. They took kids around 13 years. They record them as 18 years. Ukanti uthe abo babhaqwe besenza iziziganeko zokusa abantwana esuthwini ngokungekho mthethweni bazokujongana nengalo yomthetho. Lusadandathekile usapho lakwaBoyi kulandela ukusweleka komntwana walo ngendlela engaqondakaliyo emva kokuluswa ngenkani. Usapho luka-Unalina Boyi luthi unyana walo nobeneminyaka 19 ebegqiba ukubhala iimviwo zebanga le-10 kwisikolo samabanga aphakamileyo iKlego Tawana ngelixa exhwilwa esiwa ehlathini, kodwa ngelishwa usapho luthi Unalina uye wafunyanwa eswelekile. Ubomi bomfundi obenekamva eliqaqambileyo bunqunyulwe kalusizi
UNalin Naboy noyinzalelwane yakwilali yaseDitlhakong kuMntla Ntshona wagqibela ukubonwa emva kokuba ebhale iphepha lakhe lokugqibela ngoNovemba. Usapho luthi emva kwexesha engafumaneki lamxela njengomntu olahlekileyo emapoliseni. Umama kaUnalin ukholelwa ukuba umntana wakhe wathathwa sisihlobo sakhe ngaphandle kwemvume yakhe. Vincent tell Ona that don't tell your mom, you understand, because you know your mom won't agree with this. Uthi ngokohlolisiso lwesidumbu olwenziweyo unobangela wokusweleka kukaUnalin yindlala nonxano. The autopsy, the results were saying there was nothing inside the stomach. There were no water. There were bruises over the body. Udade wabo nothi kunzima kuyamkela lelahleko uthi wagqibela ukubona umninawa wakhe ngemini wayebhala ngayo iphepha lokugqibela lemviwo zikaMatric. I gave him a long hug and I told him that I'm happy that he was able to write his matric. It was a difficult journey and I'm so glad that he went through all of that and he finished his last paper. Usapho luthi sele nguqhelekile into yokuxhwilwa kwamakhwenkwana esiwa esuthwini ngaphandle kwemvume yawo neyabazali. Hasengwana wa ntlha wa rona o ile nga tsamaya ke ngwana wa bobedi. Ayingomntwana wokuqala ukusweleka ngalendlela, ngumntwana wesibini. Bathatha abantwana ngenkani. Lo mntu othathe umzukulwana wam lilungu lebhunga. Usebenza kunye nabafana abaselula abaphakathi kweminyaka eyi-27 ukuya ku-28. Yena lo tata uneminyaka eyi-65 ubudala. Amapolisa amlumkisile ngaphambili kwaye amxelela ukuba ayiyeke lento ayenzayo. Le mapodisa a mo kgalemisa re moyeng re kopa re tswe mo dilong tse go setse go godile. Inqununu ithi isikolo silahlekelwe ngumfundi obenekamva eliqaqambileyo. I was teaching him history. So during history lesson, boy was contributing. And then with that passion in history, really I lost a bachelor learner here. Inkonzo yesikhumbuzo kaUnalin iza kubanjwa ngomso esikolweni ebefunda kuso. Lo gama eza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo womhla wesi-3 kuJanuwari. Mapolisa athimbe umpu kumrhanelwa nobanjwe eLimpopo kule veki iphelileyo noyaniswa nesiganeko sodubulo eSaulsville. Lo mrhanelwano neminyaka engama-32 funyenwe nalo mpu nenqwaba yembumbulu. Le ndoda ivele namhlanje kwinkundla kamantyi yasePolokwane kwaye iza kuphinda ivele ngomso kwinkundla kamantyi yase-Atteridgeville nalapho iyokujongana namatyala ali-12 okubulala quka nelokuzama ukubulala abantu abali-13. The accused in the Saulsville matter has appeared before the Polokwane Magistrate Court on a charge of unlawful possession of firearms and ammunition. He has abandoned his bail application and the matter has been postponed to the 19th of February 2026 and he is remanded in custody until then. Tomorrow, on the 31st of December, he will appear again in Atteridgeville, where he is facing 12 counts of murder and 13 counts of attempted murder. You will recall that in this particular case, police have positively linked the firearm found in his possession to the murder of 12 people and the attempted murder of the 13 other victims. Kusoleke umntwana emva kokulahleka kunqweme iSecond Beach eSajonisi eMpuma Koloni. Abasemagunyeni bathi umzimba walo mntwana ufunyenwe emva kokuba usapho liye lwaxela ukulahleka kwakhe. Abenkonzo zohlangulo iindadi kuquka nabahlali baye bathabathisa kwiphulo lokukhangela lo mntwana. Basemagunyeni kudala bebongoza abazali kuba balumke sebalandele nemiqathango xa betyelele amanqweme. Bakwabongoza kuba baqinisekise kuba abantwana babo bakufuphi nabo ngalo lonke ixesha uqinisekisa ukhuseleko. Icandelo lenkonzo zikaxakeka kwisixeko saseRhawutini lifake isaziso sokuvala iJohannesburg Mall ngokukhawuleza ngenxa yokungalandeli imigaqo yokhuseleko. Ngokwengxelo yamagosa ithi uludederhu lwevenkile kumbindi wesi sixeko uneevenkile ezithengisa icrickets ngaphandle kwempepha mvume. Athe bazalala amagosa ezokhuseleko kwiphondo lonke laseRhawutini nalapho enza uqoqo kwiifactory ezishishina zingenampepha mvume. The one thing for sure that we want to send out to our general public or our communities out there is that they need to be considerate on the young ones playing around with fireworks.
They need to be considerate on our animals. They need to know exactly where to discharge such fireworks within different locations where they may need to enjoy themselves as and when they're crossing over to 2026. La magosa ezokhuseleko akwenza oku ngelizama ukhusela uluntu. Previous years, by the 31st, there is this thing of a celebration. We're not against a celebration. All we are saying is people should celebrate responsibly. As and when they indulge, they need to indulge responsibly. The outlets that are not compliant with our bylaws, we are definitely going to close them down. One way or the other, we are doing this for the safety of our residents in the city of Johannesburg and those that are visiting our city. Zizakhiwo eziliqela kunye namashishini amaninzi athe afunyaniswa ukuba akakhuselekanga kwaye abekubomi babantu emngciphekweni kwiphondo laseRhawutini. Umphathiswa wokhuselo kweli u-Angie Motshekga utyelele inkampu yamajoni eMacadamia namhlanje yokuzibonela kwindawo yeqhwayelo kanti intsapho zilindele imizimba yamalungu azo kodwa umphathiswa uMotshekga uthi le mizimba iza kukhululwa emva kweziphumo zencindi yofuzo. La majoni agutyungelwe sesisithwakumbe ngethuba betyalwe kumda waseMpumalanga ukuze agcine ucwangco ngosuku lweKrisimesi. Isithuthi sawo sikhukhuliswe ngamanzi kumlambo iNkomati. Yesterday, the remains of one of the two of our fallen soldiers who drowned here at Nkomazi River were recovered. The mission to search is continuing today. Hope we will retrieve the remaining body parts. Hence, yesterday we've only received the head. Umphathiswa uthi baza kuthetha-thethana nomasipala ukuqinisekisa ukuba abahlali abanqumli kule bhlorho ngeli xesha enyakeni. We continuously conscientize and call upon to our community to refrain from coming closer to the river because during the rainy season, even if it's not rainy season, because of danger of crocodiles here, we need to make sure that our community, we continue conscientize and conscientize them so that they must not come closer to the river. Umphathiswa wezokhuselo unkosikazi Angie Motshekga uthi uza kudibana neentsapho zala majoni akhukhuliswe zizikhukhula eKomati Port. Uthi kuza kuqukunjelwa uvavanyo lwencindi yofuzo i-DNA ngaphambi kokuba imizimba inikezelwe kwiintsapho zawo. The main concern was the remains, and like any family, you know, they say bafuna ithambo lomntanabo, so they just want what is left of their child so that they can find closure. And that's what the psychologists and the chaplains is dealing with them, to really help them deal with the weight whilst the search is on. Because the biggest anxiety is to find the remains now so that they can find closure. Umphathiswa uthi kunengxelo ezikhutshwe kumaqonga ezonxibelelwano zokuba kukho amanye amalungu omzimba afumanekileyo kodwa baqinisekanga ukuba anxulumene nesi siganeko nanjengoko zixhaphakile iziganeko zokutshona kwabantu kule ngingqi. Inkampani enyibilikisa amachiza emanganizi kweli ibhengeze ukuba ingadenda abasebenzi kungekudala ukuba liyaphansi iphulo layo lokuba nesivumelwano ngesicwangciso sombane norhulumente u-Eskom kunye neNERSA ngama-600 imisebenzi esemngciphekweni kwaye oku kuza kuchaphazela iintsapho ezingama-700 emalahleni kwaye noqoqosho lwale ngingqi lungachaphazeleka kakhulu. Zingaphezulu kwe-12 iinkampani zezinyibilikisi ezivaliweyo kweli loMzantsi Afrika kule minyaka yakutshanje. Iindleko ezixhomileyo zombane ngowona nobangela okhokelele koku. Ukanti abahlali kwisixeko sasemalahleni bathi oku kuyaxhalabisa kakhulu kuba kunyusa inani esele liphezulu lentswela-ngqesho kweli. Izimayini ngobuningi zavalwa, is not for i-Transalosi kuphela. Ziningi abo-Anglo bayavalwa, abo-Komdrayi bavalwa, ngapha phezulu amazamazama bavalwa, abantu abasasebenzi. Abanye abahlali abaye badendwa ngaphambili baxoza mphini wumbi ukubeka isonka etafileni. Makuvalwa i-Highveld izinto la izicale khona kwaba notshentsho olukhulu. Even bona kwami ukuthi naserenkini njengoba sincenga khona since ngiphume kulinye iproject yasekusile
hayi la ngancenga khona kwathola ukuthi incenga leyo 5 years but ngendlela yokuthi nakhona besekudimopwa kwaba indlela ngiphuma kanjalo. Enqonyela yakwa-Trans Alloys ithi bakulungele ukuthetha-thethana norhulumente, iziko eliphehlela ngombane we-Eskom kunye neemanyano zabasebenzi ukufumana isisombululo esizinzileyo. This is not our primary choice. We're forced to take that decision because the company has been losing money for about 3 years now in a row, and the market is very difficult and competitive, and if nothing is done, I'm afraid we're going to follow the suit of other manganese smelters. Le nkampani yakwa-Trans Alloys ithi ukuba kukho manyathelo okungenelela ukudendwa kwabasebenzi kunokuqalisa ekupheleni kukaFebruwari. Eli xesha lonyaka iba lixesha lemigidi eMpuma Koloni. Usapho lakwaRhozani lolunye lweentsapho ezithe zabhiyozela ukubuya ehlathini konyana balo abahlanu namhlanje. Olu sapho luthi oku kuthetha lukhulu kulo. Ibingamayeyeye emadumeni kwaRhozani elibode namhlanje ngethuba kusamkelwa onyana belikhaya abahlanu abasuka esuthwini. Ukanti ulusapho luthi ukubuya konyana balo bobahlanu entabeni ligugu kubo. Le mini lena ibaluleke kakhulu ukuthi silikhala Maduma nomzi kaXhosa ngokubanzi ngokuba eli lixesha elimnandi ebomini bomzali nasebomini bomntana ongumfana. Apha namhlanje sibuyisa amakhwenkwe amahlanu siyawakhupha siwenza amadoda ngale mini namhlanje. So siyabulela kokuqala kuThixo ngoba thina ngale mini sibe abethu abanana bahambe babuye entabeni. Sibe namhlanje siyavuya sivuyisana nabo ngokuba belihambele kakuhle isiko babuya bephila njengoba bebeyabe bephila. Kungokunje olusapho luthi inhliziyo zithe gcobho emafutheni nanjengoko ukulungiselela lo mdliva womgidi kuhambe ngempumelelo. Sonwabe kakhulu. uThixo usincedile wayenza yayimpumelelo imini yabo. Kona bekungalulanga ngoba kaloku bekufuneke sihle sinyuka sisazi uba asilungiseleli mntana umnye, silungiselela abantwana abahlanu. Kodwa ke ngoba uThixo uye wasinceda wangecala lethu sikwazile ukuyenza yonke into ngohlobo ebesifuna ukuyenza ngalo. Namhlanje kuthi singamaduma yimini yovuyo, yimini yonjabulo. We are ecstatic, we are excited and we wish them well in this new journey of manhood. Balekile ukuba singalahli imbongo pheyana ngoba kaloku singama-Afrika kunyanzelekile sihlale siliphakamisa igama lethu. Izithebe zidekiwe, imela ziloliwe, imiqala ilungile kwabo bayokuvuyisana nabakwaRhozani.
Abaxoxa bethu bazabe belapha ngomso nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.